ajo ninye laibung'aki inkera ainei, isuma inkera ainei te sukuul. Itasi maitashe enkaji nemeeta irishinani na ina peyie ikilikwana naisarisaru enkaji magil oolewa peyie eeku osagam enkaina ereto tialo ntomonok olosho lormaasai. Ore siyiok kira enkitesheni e Paran TV nikijoki intomonok olosho lormaasai mishoo ntae Enkai enkishon naeng'eng'unye naimu iloipi negolu ntae iloik loonkoriong'i. Tewang'an enkitesheni e Paran TV ayaki kulo omon tosororua lolduka le Wuaso Nyiro te moikuape enkare narok tejoki nanu Meshak Ole Nampaso. Naasisho te Maasai Market te Nairobi, aripisho oshi arip kuna tokitin ormaasai, netareto yiok Enkai eimu kulo saen. Kisumie inkera, nikipikie ntare mboitie, nikinosie sii endaa. Neeku etareto yiok Enkai oleng. Neeku ore entoki najoki intae irmaasai lang, naa mataasisho. Amu mimenaa esiai naa kiti, mimenaa sapuk. Taasa amu ekiret esiai ino. Nisulaki taata esiai oosaen amu meeta isaen hasara, amu memusanu, meruoyo tening'as airragie teneku esidanu biashara ino. Neeku mataasisho tesiai oosaen intomonok. Natii kaunti e Narok, Samburu, Kajiado, meeta esiai nimidimayu. Tinidol ninye iyie ajo mitumoki naaji ashomo osokoni, naa kaisidai ake tenirip kuna tokitin aas siyie kibarua, aasaki iltung'anak, piitum ake siyie adake enkiti shilingi ino nipik atua embene ino. Amu ore ena siai oosaen naa esiai sidai oleng natareto yiok. Neeku kajoki naaji nanu iltung'anak pee mitoki ake atoni nejia, emataasisho enkata pookin amu kemayian iyiok Enkai. Ore orgavanai lang le Kajiado neteshetaka oshi iyiok osokoni sapuk oleng tenewueji neji Ngong, naa ekingira oshi amirie kulo saen te Ngong, naa ekidol ajo etareto iyiok oleng. Neeku kajoki naaji nanu ilarikok lang lormaasai, entaret iyiok embung'a nkoriong'i, endimie iyiok maape dukuya tena siai e biashara, pee ore dii ninye taisere tenimpang tiatua nkishu naa keeta entoki nikidamunye intomonok olosho apa likitegelutua. Lorparakuo lemurua Mosiro tolontoluo lorkejuado esuj lorparakuo lemurua Mosiro tolontoluo lorkejuado.